Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo ena VTFM Facebook Live, VTFM YouTube channel, kei na VTFM TikTok. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko ga mai na nomuni retio ka digitaka tiko na frequency. Right. Na VTFM 92.2 FM, io, 92.6 FM. Right. Era na yadra loma ni yasana vakaUraga o Ra, ni bula vinaka tale ga na digitaka tiko na frequency na VTFM 92 FM. Io. Kei na loma ni yasana vakaturaga o Serua. Bula vinaka ena VTFM 92.4 FM. Na loma ni basi, donu, loma ni taxi, loma ni minibus, se na, right, lori cava ga. Io. Ni ko vodo tiko kina ena yakavi nikua, sa suka tiko na job, sa qai lesu ki vale, ni sa mai cava na cakacaka ena yakavi ni siga Lotulevu nikua. Isa. Na ika6 ni siga ni vula o Feperueri. Ni sa bula vinaka. Nomuni itokani qo Mike Radua. E au Mika Qalobula. Qo de Mesi Kakaya. Isa, keitou a vakabula tale tu ga yani vei kemuni na suka tu na cakacaka, loma ni lori, loma ni taxi, loma ni minibus, na motoka vakaitaukei, ni bula vinaka. O ni vinaka tu ena vuku ni kena sa vakacavari tu na ikarua ni otioti ni siga ni cakacaka. Ena macawa oqo, a vo ga e dua na siga ni cakacaka, na siga ni mataka, karua tale ga ni macawa ni vuli, Mike, sa voleka tale tu ga ni mai cava. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni Queensland, mai, nuitaka ni sa na cavuta donu yani qo na yaca ni vanua qo, Childers. Childers, io. Queensland, Childers, sa na ira. O Saula, o Kaveni, o Simeone, o Semi qo ga, o Amini Wauca, na turaga ni Nalidi, io, na koro Ubu, ena loma ni yasana vakaUraga o Ra. Bula vinaka karua, Mustafa. Era na yadra, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Queensland. Io. Ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga ni Vaturekuka. Qo na itikotiko ni valeniveivesu. Bula. Mai Vaturekuka mai Labasa. Right. Rau na gone ni Tailevu, liuliu ni vakasaqa. Qori. Vaka kina na iliuliu levu ni Savasava. Io. Kei na sigasigani o Fili, o Kapa, vata kei Jone Biu. Ei, o Mustafa Sorovarua, bula vinaka na wekaqu Amania. I vei Matanilo? Riva. Bula vinaka vei kemuni, vakanuinui vinaka. O ratou Best TV? Rewa Dairy. Qo na Matailalai, iko sa bau solia na Matailalai? E tu i vale. O koya dau, ko sa tukuna tiko, o koya e rua na iyaya. Io. Me kua ni dau soli vei taciqu qo. Na cava? Kevaka o via fakawaletaka vei koya dua na isala. Oi, tiko na bank, tiko na bank. Na cava, na cava, kevaka o via fakawaletaka vei koya dua na isala se dua na Matailalai. O koya na iyaya e rua qo. Tukuna o koya dau mate ga ni gauna dau soli kina dau coba. Oti ga sa dau luvata, e sega ni dau matau vua. Me vakamatailalai. Tiko na bank. Dina se. Tiko na bank. Na, ya, ya. Na cava sega ni dara tu kina, mo dara mai, ni gauna ni kaya na kena ni siga bogi. Momo na kena soli vei iko Mustafa, ni o sega ni mai dara. Qo ke sa bai bau sitaka vua dua na tavale na mai Nona cakacaka tiko, nona cakacaka. I vei? Dua na tavale na mai Kadavu, kila sa. Vakabula tu ga vei Redstone Kadavu, vinaka vakalevu sara Kai. Io. Chewe mai na koro vakaturaga o Solodamu. Dou bula vinaka na weka ni vuvale mai Solodamu. Vakabula tale tu ga i Waisiliva, na vuvale na Komaitai. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na dau vakatavuli mai ena yakavi nikua. Dua na sere ka cabote tiko na gauna oqo i kemudrau na turaga, na veitacini, na sere kei Katerina. Kemudrau sere ya. Ko cei mada ko nanuma me tamai Lasaro? Lasaro, Lasaro. E rua vakadua na tagane e beitaka na marama qori. O kemudrau? Sega, na kena italanoa. Oi, na kena italanoa. Kena italanoa tiko, tiko. Mai, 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 mai. Qo na gauna rau a veidomonivuli kina na marama oqo o Katarina, io, vata kei na rau veikilai dredre sara o Wesele Vuniwaqa. Isa, io, ripa turaga tau. Na sere qo, Mika, ko se sere makawa sara. Oi. Na viavia 1982 beka. Io. Sa dina. Na ikarua ni volume ni Waikoula ni Gauna Vou, ni Gauna Vou kei Tavua. E a katoni kina na sere qo, Waikoula kei Tavua. Waikoula kei Tavua. Se bula kina o Wesele Vuniwaqa. Wesele Vuniwaqa a vola. Oi. Ratou katona na volume 2 ni Waikoula na sere na 1982. Da qai nanuma tiko keda ni sere vou, sa qai mai vakavoutaki ga. Io. Vata kei na kena ivakatagi. Io. Ena gauna oqo. Rogoca na kena italanoa. Sa bera ni talanoa vakaoti, James, e levu na marama na gauna oqo era sa tukuna tiko, claim taka tiko ni o ira sa tinai Lasarusa. Io. Era via tinai Lasarusa. E vaka me sa trend tu na gauna oqo, qai on ga me sere qo, ilei o tamai Lasarusa. O ilei o tinai Lasarusa. Eda tama ka tinai Lasarusa kece ena vuravura oqo. Io, io. Io, mai. O kena, o Lasarusa o koya na marama, e? Sega, na gone. O Katarina, Katarina na marama. O Katarina na marama. Io. O gone o Lasarusa. O Lasarusa gone. Ko a Kunikunitaki. Ko a Kunikunitaki. Io. Kunikunitaki. Sa qai dusi o Katarina. Sa qai dusi, e beitaka sara vakadua e rua na turaga. Io. Sa dina. Baleta rau a o ruarua tu ga na gauna ya, e? Io. Sa qai o Wesele Vuniwaqa duadua tu na nona itokani dredre na gauna ya. Sa qai mani sereka o koya, isa, dua tu na noqu kerekere. Na gauna ya a cabe tu kina na Waikoula kei Tavua. Waikoula kei Tavua. Sa gauna oqo ratou sa qai mai laga na Waikoula ni Matanisiga Vou kei Tavua. Right. Na gauna sa mai leqa kina o na qase, io, ratou sa qai mai fomu o ratou na tacina vata kei ratou na gone. Sa qai buli na sere ya. Sa buli mai na gauna ya, sa qai mai laga na yabaki sa oti. Sa qai seretaki tu kina na bula nei Watisoni Quraqura, koya na yaca koya qai lai cavuti tiko na bui ni sere i muri. Sa dina. Sa rau veitokani dredre tu vata kei na qase. Sa qai kerekere. Turaga tale ga ni Tavua. E, mai na dua ga na koro, e. Sa qai kerekere tu o koya na ke rawa ni buli na kena sere. Sa qai seretaka kina o koya na kena italanoa ya. Sa na, rau vei domoni tiko, tamai Lasarusa, o Karuana. Oi. Karua i Watisoni, koya cavutu kina, tamai Lasarusa. Io, io. Sa qai, kena ibalebale, o Katarina ko sa qai domoni rau tiko e rua vakadua na tagane. Ia, rau vei tale tu na gauna ya. Tamai Lasarusa. Tamai Lasarusa. Vata kei Watisoni Quraqura. Io. Koya nona itokani dredre, o Isalevu ni Waqa. Sa qai, da nanuma tiko keda ni o cauravou qo, o cauravou beka mai na dua na yanuyanu me cavuti tiko vaya, niu tagane qalawasa noqu sala na cakau. Io. E yavutaki mai na biu mai na qaqa ni sere ya. Io. Baleta na ika nei Watisoni Quraqura. Na cava na nona ika? Na nona ika na kanace. Na kanace. Sa dina. Na sala voli ga na cakau. Niu tagane qalawasa, noqu sala voli ga na cakau. Io. Oi. Na gauna sa. Toka e bula i waitui na kanace. Na gauna sa kunekune kina o Katarina. Io. Sa kunekunetaki Lasarusa. Right. Sa qai yaco na veitarogi. O cei? O Katarina sa qai dusi na rua vakadua na turaga. Watisoni Quraqura, io, vata kei tamai Lasarusa dina. Sa dina. Qai tarogi tiko ni ka, o cei me mai tamai Lasarusa? O cei ko nanuma me tamai Lasarusa? Oi. Me beitaki wati kina me na mai ka dina. Sa dina. E, wati ya, Watisoni. Watisoni Quraqura. Watisoni Quraqura. Au tagane qalawasa, noqu sala voli ga na cakau, baleta ni o Watisoni Quraqura, koya na nona kena icavuti na ika, na kanace. Ia. Nona sala na cakau, vei toso na cakau. Vaqara kakana tiko, e? E, vunitaki tu kina na patea. Io, sa mai leqa, RIP, rest in peace vei Watisoni Quraqura. Right. Sa mai leqa tale ga, vinaka vakalevu sara. Totoka na kemuni sere, totoka tale ga na buli sere. Totoka. Na duatani, kilai tani na Waikoula kei Tavua. Sa mai leqa o Waisalevu ni Waqa, koya bulia na sere, na Waikoula kei Tavua, sa leqa tale ga o Watisoni Quraqura. Sa qai bula tiko beka ga qo. Io, sa qai bula tiko o tamai Lasarusa. Vata kei Katarina. Vata kei Katarina. E, na sere ya, koya se buli sara na 1982. Sere makawa sara. Io. Ratou qai mai vakavouta ga na Waikoula ni matanisiga vou kei Tavua na gauna qo, vata kei na kena ivakatagi na gauna qo. Io. Ko sa hit sara tu ga kina na. Na maka mo na rogoca ni oti sara ga na veitalanoa qo, Mike. Io. Au rogoca ni au sarava na iyaloyalo ratou danisitaka na wekadatou mai Savatu. Mai Nadarivatu. Oh, au dau vaka tu ga qo ya, we. So vei keda da qai lai kopitaki matana ga mai vale ni danisi na danisi. Io. O na kena ratou qoretaka qo mai Savatu. Io. Oh, nanuma ga de sega na sui ni dakudru tu. Turaga kei na marama, da rogoca sara mada na sere ya, na italanoa kei Katarina. Right. Mai vei iratou na matasere na Waikoula ni matanisiga vou kei Tavua. Vinaka turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Au na vakabula sara tu yani vei tamai Lasarusa. Isa. Kilai vakarorogo tu vaka mai Tavua. Right. Ena yakavi vinaka nikua na vakabula tale tu ga yani vei Katarina. Vakanuinui vinaka, sa rairai ka levu beka o Lasarusa. Sa rau dui vakawati, sa. Sa dui vakavuvale, sa tubu na vuvale, ia na sere sa buli tu me vakananumi ni dua na gauna. Se vakacava kemudrau na nanumi tale ga me buli tale ga dua na kemudrou sere. Au qai nanuma de sere qo se qai buli waca ga qo. Na gauna sa keitou qai vakatarogi iratou kina na gone, na luve i Waisalevu ni Waqa. Right. Ratou sa kauta tiko na matasere qo na Waikoula ni matanisiga vou kei Tavua, tukuna ratou qori na buli tu na qase. Se makawa sara, na ikarua ni volume ni voqa, ni voqa ni Waikoula. Ni Waikoula, se kena nodratou volume rua, ratou a kauta tu ena 1982. Right. Oi. A qai mai vakavoutaki, o kila, au nuitaka ni taleitaki sara tiko vua na veivanua ni soqo eso. Io. Ena dau vakatagitaki tu kina na sere ya, na italanoa kei Katarina. Au na vakabula tu yani Toga matanisiga, vei keimami kece sara na gone ni Viti, na vuvale nei Jonasa, vuvale i Fatai, vuvale nei Romi, kei na vuvale nei Tuirara, vuvale tale ga nei Inia, na vuvale nei Hamoko, na vuvale nei Pate, qo ga o Bill Raganivatu, e Nukualofa mai Tongatapu. Ei, malo walelei. Na vakabula tale tu ga yani na loma ni basi tale ni Tamadralevu. Io. Na basi ni Nepa ni DC Style vulavula, vakanuinui vinaka tu yani. Ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi vinaka nikua. Basi ni Waibau, dou bula vinaka na kena draiva o Solo, basi ni taci rua qo. Sega ni guilecavi na basi mai cake, James na Lomaivuna. Lomaivuna. Turaga tau, o Emosi vata kei Seni na kena draiva, vinaka vakalevu sara na dau vata mai na veiyakavi kece sara. Vax. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Tamai Don, na sivi vatukoula, dou bula vinaka na kena liga ni veiqaravi. Right. LM49, na usa tamata ivalavala ca. LM42. Io. LM53. Right. 206, veiqaravi voli sa vakarau vei tamai Miri Apps. Io. Turaga ni Nawairuku mai Ra. Vakabula tale tu ga vei Boiboi Liku. O cei? O Pena Salabogi. Kena vuvale, dou bula vinaka. Na yaca vakadou bula, kila tiko o tacimu, Mike. Na veiqaravi. Bula vinaka Save, o Tui, o Tex vata kei Luke, ratou vodo tiko qo ena taxi na LT7754. Right. Ratou na gone ni Vatoa mai Lau. Sitiveni Delai. Io. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua na veitokoni vinaka tiko ga na Punjas, celebrating 90 years. Ena noda vanua sa 90 na yabaki. Dina sara. Na nona veiqaravi o Punjas ena noda vanua i Viti. Vakavinavinaka tiko vei Punjas ni yabaki sa oti sa mai cava kina na nodratou sponsorship ena Dredre Ga Mo Cegu. Tisaba. Ena levu ni nomuni taleitaka tu na program ga ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Mai sign on tale o Punjas me rauta tale beka na vula o November. E sega wale ga ni o Punjas me yacova wale ga ni ka 90 ni yabaki. E bau sponsor tale ga vei iratou na gang ni Drua. Right. Ni Swa Shipping Fijian Drua na kabani qo o Punjas. Right. Siga Vakarauwai macawa mai qo, Vakaraubuka. Ni macawa mai qo sa na doladola kina Super Rugby. Siga Vakarauwai sa na qito kina na noda matatimi ni Drua vata kei na matatimi ni Brumbies. Se bera vakadua ni bau druka na matatimi ni Brumbies. Brumbies. Ena gauna rau sota kina vata timi ni Drua. O Drua se bera vakadua ni vakadruka na timi ni Brumbies. Se bera. Voleka sara na yabaki sa oti, voleka. Ia se bera. Ia na qito, na imatai ni qito ni timi ni Drua rau na sota kina timi ni Brumbies ena vakayacori ena noda rara levu qo e Suva ena HFC Bank Stadium. Donu vinaka. Ena siga Vakarauwai beka, e? Siga Vakaraubuka. Siga Vakarauwai, Vakarauwai, Vakarauwai ni macawa mai qo. Siga Vakarauwai ena macawa sara ga mai qo, ena rara levu na HFC Bank Stadium, ka ratou vinakata tiko na timi ni Drua qo me imatai ni gauna me ratou na qai vakadruka kina na timi ni Brumbies. Vakadua. Qo sa qiri tiko mai o tacimu. Qiri mai o Frank me terini tale tiko ga. O cei? O Frank. Freddy. Frank. Frank. Ora ni vinaka teni, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na yakavi vinaka nikua mai Vanua Levu. Rau qasenivuli tiko kina rau na cauravou. Dua mai cauravou ni Tasiri, dua cauravou ni Tailevu. Io, qo e, o keda, e sega ni da mai tuvatuvataka tu vaka ga iko dau tukuna, e. Da dau maca mai na yaqona vaqo, da lai vakayadrati na tale tiko, levu tale na ka eda vakacakava, na vakasaqa qo, vakasaqa na vakayakavi. O keda qo da vei, au dau kevaka au vakayadrati tu na me vakatakatara na kequ, io, sega ni dau cakava. O taciqu qo ni dau veivakayadrati tale na bogi va, dua tale na tale ka e. Io, koya sara ga qori. Rau qasenivuli tiko rau mai na dua na koronivuli mai Bua, mai Vanua Levu. Sa qai rau raica tiko vaqo HOD ni kalasi ya, ni subject ya, ko na boy ni Tasiri. Tukuna ko vei na boy ni Tailevu. O lako ena classroom qo, o ratou na lala gone qo, vica ga na yaca. E ratou dau moce tiko. Moce tiko na gauna kece ni vuli. Veisau na subject, lade tale koya vua na dua tale na kalasi ena oti dua na aua. Na gone vata ga mai na koro ratou cavutu mai kina o ratou na gone ya. Ratou moce tiko. Sa qai rau vakadikeva tiko rau, mai ira kece na gone era yadra tiko. Na cava rau moce tiko kina ira na gone qo? Toso tiko na nodrau vakadidike sa lai dua na vula. Ira ga na gone vua na dua ga na koro ya. Era dau moce tiko koronivuli. Moce tiko koronivuli. Tukutuku rau vua na gone ni nodratou bose. Tukuna sara o principal. Drau caka na CAPS. Qai vua na veikorokoro mo drau lai CAPS meeting, me lai tarogi mada ira na itubutubu. Rau vara dau cakava tiko ira na gone qo. Rau moce tiko koronivuli. Moce tiko koronivuli. CAPS vua na koro ya. Ni sa lai caka na CAPS vua na koro ya. Bogi ya, tekivu na CAPS na 8 na kaloko. Tagane yalewa, oso ena loma ni hall, tubutubu, dau ni veisusu, sa dua na ka na nodrau marautaka o rau na qasenivuli qo. Ia na gunu yaqona, na kena kaukaua, me yacova sara ga ni maca na yaqona na 1 na kaloko me rau lesu tale na qasenivuli na bogi ni Vakaraubuka. Sa ra qai lai moce na tagane yalewa. Ya gona na veikauwaitaki. Vakatiko ya. O dua tale na siga, caka tale vakarua na CAPS. E vavata tiko ga ya. Yalewa, tagane. Sa rau vakasama, rau veitalanoa rau. Oi, sa rau tabagi. Okei, daru veisautaka. Daru veisautaka, me caka tale na, me caka na siga na bose. Me caka na siga na bose. Daru sa tukuna vei ratou me sa caka na CAPS na siga na 8 na kaloko. 8 na kaloko daru sa tu yani na siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai me rau yaco yani vaqo sa ka kece sa lako na kena ivola, kaci vakaturaga ni koro. Na CAPS. Rau tu loma ni holo rau na 8, 9, 10. Se sogosogo butu ga na loma ni vale. Sa qai rau kila kina o rau, i lomadrau, vakadeitaka kina o rau. Sa rauta me ra dau moce tiko na gone. Baleta na bucibuci ni caka tiko ni se qai oti na gunu yaqona. Voleka sara ga na nodratou koro qori. Ke vaka tu qori Mikaele, qori na veivakalougatataki. Na veivakalougatataki. Rau vakasama cake, rau vakasama sobu. Se cava sara mada era moce tiko kina na gone koronivuli. Sa qai vakadeitaki ya. Ni ra se siga levu tu. Mai na 8 ki na 9, 10, 11 na siga levu. Era se moce ga. Baleta na cava? Ni ra gunu yaqona, ra maca tiko na dua, rua, ra qai lai moce tiko sa mataka. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Right. Yakavi tiko ni siga Lotulevu nikua. Io. Ka 5 ni siga ni vula o Feperueri. Io. 2025. Caps meeting. Ora ni vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Ena kena tomani tiko na itavi ena vakabula tu yani vei kemuni kece sara na lewe ni koronivuli mai vei nomudou koronivuli, Tomisi? Mai neitou koronivuli, Ratu Luke, Ratu Luke Memorial School vata kei na High School, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na kena qasenivuli. Dou caps meeting ena bogi levu kei na mataka lailai. Bula re Viro tau. Mai. Rawa ni qai vakanuinui vinaka tu ga mai Parataisi Vuni, ena loma ni vale ni koronivuli qo e Savarekareka. Io. Dou bula. Mai Saint Bede's College, maka ni eitou dau calata na veiyakavi kece sara. Io. Me keitou dau vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena vuku ni lomaocaoca ni qaravi tavi ena dua na siga. Right. Veivakacegui ka luvata na icolacola bibi ni keitou dau sema mai ena Dredre Ga Mo Cegu. E kavica qai kaci veinanumi tiko ga ni qori o Mister Serusi Vakaloloma. Io. Mister Tito Kobalaisuva kei Mister Isikeli Mama. Matau sara ga vei kemuni mai ki na dara na matanitu, e? Vaka sa matau sara ga, e? Io, sa qai au sa sini dara ga na gauna ni draiva. Au sa dara sara toka ni sa e vukea sara ga na matau. Kedaru na matadaru sa, ni so na ka e tu mai vakayawa vaqo. Io. Au sa sini raica vakavinaka, au sa moto sara ga ni vakavoleka, au sa na qai raica vakavinaka. Oi. De levu beka na ka unu, vanua se gone lailai. Sibiriti, sibiriti. Sa yaco tu ga mai na yabaki ni bula. Yabaki ni bula. Na kompiuta, o raica vinaka tiko na Ko na kompiuta, ko na sa qai mai vakacacana sara vakalevu na mataka, ko na kompiuta ke. Io. Io, baleta ni dodonu me dau tiko na kena screen protector. Protector na kompiuta. Screen protector. Io. Iko mo rawa ni qai cakacaka kina. Dau daka tale ga na cina ni o dau tabaka na kompiuta. Qo e sega, e waqa sara tu ga mai na cina va na kompiuta, o raica tu ni vakavoleka. Qai sa lai vakaleqa na mataka. Io, ni dau, ni bogi tale ga sa dau buto na vanua. Mo dau vakaqara na cina. Na gauna iko sarasara kina talevoni se kompiuta. O koya e vukea na rarama ya, e vukea na kena vamalumutaki. Oi, baleta o koya ni dau kana oti vaqo na nodratou, dau davo, boko na cina qai sara lelo. Kena ibalebale, iko taciqu, iko dau moce, dau vinakata me boko na cina se waqa? E vakatau vei au, kevaka e vakatau tu na draki, ka druva. Au dua na ka au sa dau rerevaka qo na moce na buto se me da tiko dua na luvena me boko tiko na cina. Ka kece caka na lai rarama. Me ka kece, me waqa na cina. Au dau rerevaka sara ga me dau boko na cina, vakabibi kevaka da gunu yaqona. Na cava e yaco ni na boko na cina, na cava e tu nomu vakasama, nomu rerevaka voli? E? Na cava e so na ka iko nanuma kina? Au sega ni draki noqu bula meu tiko dua na vanua butobuto, meu tiko dua na vanua me rarama. Na gauna o lako kina na imatai ni gauna, o lai sasaga. Ni caka tiko na gunu yaqona. Na cina me waqa sara tu ga me rarama. Rama sere na loma ni vale. Io, vata so ra dau tukuna, ei. Sa rarama, sa mateni. Kuri ni mateni. Kuri ni mateni. Me waqa ga na cina i tuba, sa qai, au dau rerevaka sara. Io. Au na vanua kece meu tu kina me rarama. Tamata levu. Ira cava iko taroga vei koya? A cava taroga? A cava taroga au? Na, ma iko taroga vua, vacava na nomu a lako i sasaga? Waqa na cina se boko? Sa qai qori dua tani. O, kena ibalebale, kena ibalebale. Io, okay, mai, a talotaka mai, sereka mai. Sereki iko mai, keimami kila. Iko na gauna o lai sasaga vaka mo lai butako tiko, iko na Sega ni tukuna iko ni o cata o iko na butobuto. Ke o sa cata na butobuto, talitaka na rarama, o se tale qai wasea. Lai sasaga, se lai vei, rarama ke. Sa qai dua tani qori na nomu lai sasaga, iko vaka mo lai O sacrifice. O lai butakoca tiko mai dua na ka. E sini nomu. O, io, okay. Iko na lako na buto. O yau sega, vakatau tu na noqu. Ia na gone ya mai kina matamu se vinaka kina. E se vinaka. Se vinaka na mata. Ia iko na karua tale ga, dua tale ga na ka ga qo me dau vakamatautaki keda kina, koya lako mai ratou na vuniwai ni tabana ni mata, e? Ia. Kakua ni, so na gauna na ka da sa wele tu kina, da dau vakamatautaki keda me rimo na matada, me da bobo. Vaqo, vukea na matamu baleta me suasua. Ni suasua, so na gauna ni o wadra sa dede tu na nomu wadra. Io. O lai raica tu dua na ka e sini nomu sa lai domona tu. Sa so na gauna, o sa lai wadra vaqo, sa dredre, sa lai mamaca, sa vavuna. Koya, iko na gauna dau moce kina, o me boko na cina se. Vaqo, vakatau tu na draki, kevaka e katakata. A lai beitaka ko na draki. Io, e, baleta au base mai kina. Io. Kevaka e vakatau na draki, kevaka e katakata. Io, off na cina, kevaka e, me vukea na noqu katakata. I lolobu e koya na draki kea, au dau lako vale vei kea, e malumu tu ga na draki. Malumu tu ga. Dau levu na gauna e tau tu ga na. O iko tu mai kuka, o sega ni mai kele i lolobu. Ni vakacava na draki, draki ucuuca. Ka gona au tukuna tiko kina tadi, ni mo na dau waqaca na cina, e? Io. Baleta na qeqe, o na tara dua na ka cala, qai kania dua na kakana cala. Ia. O cei me kana vale ni bogi sa buto na vanua? Sega, na lesu mai na gone yaqona, lesu mai na gone yaqona, e, vaka e rau na veiwatini ya, rau lave cala na luvedrau. Vakacava ko na veitalanoa, ko qai lako mai sa rau tu na veivugoni, qai lako mai qai moce loma ni vale. Io, ko gona va. Io. Na cina me waqa tiko, baleta da na qai lakolako tadi qo na via kana dua na bogi. Io. O na qai tara dua na veleti ni kakana. Au kila vinaka tu na noqu veleti. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Qo tatara vaqo na dua na veleti ni kakana vakalevu na sui. Sa kakana qo vakalevu na sui. Iko sa vakalevu na sui, a guruta. Guruta, sega, na bera mada na kana, na tara mada ga, kakana sa tu ga. Tara tale na qo dua na veleti, qai kakana qai vakalevu i masima. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai qo ena Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Sa tevu tu beka na Amerikana. Sa ratou kacivi tiko na gone me ratou sa dabe. O Ta sa suka mai na qo na job. Sa dau dabe me sa dau vakayakavi. Ta, kania rawa na kemu, qai lai grog. Kakua ni o biuta tu na kakana, o qai lai gunu yaqona, lesu mai sa batabata. Levu vei keda na tagane, sa laurai tiko vei keda na vatu. Vatu i keteda. Io. Levu tiko na kakana batabata, levu tale ga na mate sa veitauvi tiko vei keda na turaga. Lai laurai vaqo e valenibula qo na mate ni kana vakaca. Na mate ni kania na kakana batabata. Kana na gauna cala. O tacimu qori sa, ko na mate sa lesu tale tiko mai vua. Ko tacimu ko dua na gauna yabaki sa oti. Ni rawa. Qo masulaki tu vavinaka na siga kei na bogi. Vakatutusa, veika kece, sega ni dua na ka e vunitaki. Me dau olo vakavinaka na jiri. Raica ga sa vakatara sibalavu tiko ena veisiga kece. Vakatara sibalavu, meda taqo mai keda, meda bula balavu, eda sega ni vinakata meda bula tu ga vaqo, sa ra bulabula tu na watimu sa liu. Hai, kevaka sa tukuna na turaga, i de mai sa nomu gauna oqo sa cava? Lako mai vei au. Na cava ya? O na ciqoma na, au na ciqoma na Kalou levu qo e lewa. O koya e tukuna na ituvatuva me baleti keda. Kevaka sa via kauti au, kauta. Ia na cava leqataka tiko kina? E cava leqataka kevaka na lesu tale mai mo bula tu mai. Se macala keda qo da lako mate tu qo da lewa wativi. Io, eda lai tu ga i kelekana. Iko taciqu, iko raica tiko na kemu. O raica tiko na kemu levu qo. Io. Iko na mate, iko na lai vuki mo vusi. Ko vuki me vusi me lai levu na rogo ni kakadru. Iko sa leqataka tiko mo levu iko na. Io, kemuni, na gauna se na leqa kina. Io, kevaka au leqa nikua, au vakavinavinaka ni sa kena gauna. Kadruva. Dua tu ga na tamani mosi noqu bo. Io, kemuni. O. Gadi, sega tu na, o ke sa kacivi au, kacivi au. E, na ni tuvatuva. Io, vaya tale ga o yau. O koya qo? Sega, o koya vaka qo ni tevoro mai. O iko sa na sega ni dina ga ni na vakacegu, e? Au sega ni kila tale mo vakayagataka na vosa cava vei kemudrau, but au na sega ni mate. Right. Au na bula tu ga. Kemuni kece na kai vuravura qo ni na liu, ni na mate. Vakacava ke keimami sa lala, na property? Sa nei cei? Sa na noqu taucoko. Na otela. Sa na noqu taucoko na property. Sa ni gole o kemuni. Sa dua na ka na nodratou vakavinavinaka tiko mai na staff nei Waimanu Apartment. Masulaka tiko ga vakalevu nomu bula taciqu. Io. Baleta na nomu FNPF. Mai dua noqu property. Na nomu FNPF sa tiko vua na 100,000. Sa na biu tu mai Waimanu Apartment. Ma sa na saumi kece tu me free. Qai, qai, da na qai lai vakayagataki tale dua tale na vanua na nomu. Sega ni rawa. Io, qai lewa o koya. Qai lewa. Qai lewa o koya, io. Oi, ko, Debs, ko mada ga ni o leqa, ko mada ga ni o leqa. Mada ga ni bula ya. Lesu tale mai na veitalanoa tu a cakava dua na gone ya. O tauvimate levu ga, davo tu i vale. Tukuna o koya, cakava, cakava. Mo 100,000 sara tu ga na mo ilavo musuki tu vua na FNPF. Qai kacivi iko na Kalou. E sa na mosimosi dina. E sega ni mosi. Ga ni sa na volai tu vei iratou na gone. Sega. Kua ni kacivi iko na Kalou. Davo, davo tu ga i vale, bula tu, galu tu. Bula tu. Ia, na bula vaya, da lako curu, e so na vei keda da lako curuma, da dina sara. Ia, dina sara. Na ciqoma ga na veisau ena yaco kina na noda dui bula. Dua mada na italanoa. Mai, mai, tini kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Qo dua na keba ni mataivalu. Rogoca. Keba ni mataivalu qo. Cakacaka tiko kina e dua na gone ni Rewa, koya vaka me kuka tiko ni mataivalu. Io. E lewena tale tiko ga na mataivalu qo e dua na gone ni tokatoka. O, eratou baci ni nomu itokatoka qo. Sa dau qai tiko kina na gone ni tokatoka me lai kana. Sa dau kana ka, oi, oya. Au dau qai tiko kina meu lai kana, au raica na sevu ni qu biuta tiko mai vua na noqu village, e sa lailai sara tiko na kakana. Tokatoka. Io, iko rawa ni taqe, au vaka, au rawa ni tukuna vei iko meu taqe vakarua. Kana ka sara mai ko na gone ni Rewa, ko dua ni vakasaqa. Raica. E lelevu tiko na sotia, lelevu tale ga na turaga ni valu. Kevaka iko na tukuna mai vaqo vei au, kerea mo taqe vakarua. Au na rawa ni vosataki, au na rawa ni sake. Iko code ga mai vei au. Io. Code, code mai na tebara qori. Io, code ga mai vaqo vei keda mai na tebara, au na kila na cava iko vinakata. Taqe yani o gone, ko na gone tokatoka, nona village, taqe. Lai dabe sara, kana, kana ga va, oti. Ia sara na kovi ko na gone ni Rewa. Oya. Io. Ia, vavei. E rawa ni caqai tale mada la na wase ni vola tabu ya, ko na ivola na iVakarua. Qai sara ko na gone qo taqe tale mai na kena. Io. Ko na gone tokatoka balai kana ga oti tale. Se bai qai tale na ko se bai laini tale, se bai rai tale mai ko na gone ni Rewa, se bai laini tale tu mai ko. Oya, vavei. Warai, rau ni bai cega tale mada la na iwase ni Vola Tabu na iVakarua. Io. Ka na ikarua. Io. A lailai tiko na kakana, levu tiko na sotia, sa rau ni lako ni cega, sa cega yani qo vei iko na wase ni Vola Tabu na lako yani. Sa cega i oti, sa cega i oti qo vakarua vei iko na iwase ni Vola Tabu na iVakarua. Io, io. Sa cega i oti vakarua. Sa cega i oti vakarua. Io. Sa bai laini tale na ko me bai tagi tale na kena, kana ga mo ko na gone rewa. Oi. Io. A warai tale ni cega i qo vei iko na iVakarua, sa cega i sala ni qo vei iko na wase ni Vola Tabu na lako yani. Turaga kei na marama, sa cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua. Vakanuinui vinaka na nomuni ba ni gunu yaqona. Right. Vakanuinui vinaka tale tiko ga na nomuni veivuvale kece sara. Dina sara. Ni na vakayagataki vakavinaka na ivakayakavi. Io. Ena yakavi vinaka edai. Sa cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua. Nomuni itokani o Mike Radua. Ia o Mika Qalobula. Tade. Eda na qai mai sota tale ena yakavi ni Vakaraubuka ni mataka, ni vakacegu vinaka. Ni sa moce.